Trend Alert cu Tessa Peter. Y papiando di ta mas saludabel, abo a join y caba cu e movecion, cu e iniciativa pa ta mas saludabel, wel, tin hopi cu si ta preparando awor aki pa un magno evento. Den un press conference, Aruba Bank a anuncia e famoso 4-day walk and run cu runners di tur edad, size and shape. Amateur y profesional ansiosamente ta wardando riba dje. Aki nos ta celebrando nos 11 aniversario di nos Aruba Bank Walk and Run. Anteriormente nos caminata, esaki ta di 3 aña cu nos a añadi elemento di run tambe na e Walk and Run. Esaki ta un evento sumamente grandi, caminda cu un masa di hende ta participa den grupo di colega, famia, amistad y ta un super fun. Esaki tambe ta di 8 aña cu nos ta conta cu patrocinio di Subway, e Subway ta nos co-sponsor di Walk and Run. Y tambe nos ta gradici na Ibisa, cu ta nos e parti organisatorio tambe, e parti un poco mas tecnico di e Walk and Run aki. E obhetivo di Aruba Bank cu e Walk and Run, claro, ta pa contribui na un comunidad mas fit, mas saludabel. Tambe nos ta cu hacimento di deporte hoy en dia ta tambe un trend. Anto, nos ta sigui support e iniciativa aki, claro, mirando cu ta sumamente importante, pero tambe di un manera fun. Anto, pa train ta uno, pero tambe bo por have fun haciendo esaki. Y esey nos kier purba di stimula cu nos 4 days walk and run. Desde cu nos a anuncia cu nos ta open pa registracion, dialuna cu a pasa, nos a ricibi sumamente hopi persona interesa, nan a cuminsa registra online mesora. E experiencia cu e online registration ta bayendo sumamente bon. Un biaha cu e participante registra online, e ta bishita Ibisa, sea Ibisa na Frankrijkstraat of Ibisa na San Nicolas, caminda e ta registra cu 5 florin. 5 florin aki ta inclui participacion pa tur 4 dia di Walk and Run, cual ta 26, 27, 28 y 29 di mei. Tambe ta inclui awa, Gatorade y fruta pa tur 4 dia. Cu e registracion tambe e participante lo ricibi su dry fit shirt. Nos tin algun cantidad cu sleeveless y nos tin sleeves version normal. Tambe e participante lo ricibi un armband cu e lo por hinca su celular den su yabi durante cu e ta core. Y tambe tur ganador y coredor, dus tur participante lo ricibi un bib, cual ta nan number, un chip aden, pa asina nos por registra nan tempo. Despues, pasa Ibisa na Playa of San Nicolas pa haci registracion oficial. Mi ta invita un y tur cu no a registra ainda, haci esaki lihe, tin algun cupo ainda pa participa. Y semper y cuando like nos ariba Facebook, aki riba nos lo ta bayendo dunando mas tips, nos tin algun rifa tambe sumamente interesante. Pues keda informa di tur e updates nan di nos Walk and Run. Y asina, pa abo por garantisa cu bo tambe ta forma parti di nos 4 days Walk and Run, 26, 27, 28 y 29 di mei. Trend Alert Bonus Tip.